¡Que empiece la verbena! Un verano pa' cantar, un verano de Restayu, que nadie pare de bailar, que siga sin parar. Y yo me voy con mi peña. Arranca un nuevo verano y un verano de Restayu vuelve para acompañaros de fiesta en fiesta por toda Asturias. Empezamos en Arenas de Cabrales, en la gira de San Pedro, donde disfrutaremos del desfile hasta el prau de la fiesta, tortilles, empanaes, queso cabrales y muchas ganas de pasarlo bien. También nos vamos hasta Cudillero para vivir la Amurabela, una de las tradiciones más singulares del verano asturiano, con ese pregón tan especial en lengua pisueta que solo ellos saben interpretar a la perfección. ¿Y este año? ¡Sorpresón! Lita y Armando van a pasar con nosotros un verano de Restayu. Todo ello, como siempre, acompañado de las mejores orquestas asturianas. Así que ponte cómodo, o mejor, ponte a bailar porque aquí comienza un verano de Restayu. Mi madre, qué calor, Manolita, súdenme hasta las pestañas, de Dios. Ahora entiendo yo cómo se debe sentir la térmica de Soto. ¡Hala, mi amor! Vamos al agua que ya me lleva pidiendo el cuerpo río desde ayer. Pero un momento que yo tengo que poner la manta antes. Bueno, tú pones la manta y yo póngome como les faves. ¡A remollar! Madre, Manolita, ¿viste esto? ¿Qué? Prohibió el baño, río un proceso de regeneración biológica. ¿Pero esto qué mi madre quiere decir? ¿Diz lo que dice ahí? Que diz Barbón que no se puede bañar uno en el río. ¿Está claro? ¿No se puede bañar uno en el río? No. ¿Y entonces el río para qué vale? ¿Para mirar para él? Pues algo tendrá cuando ponen un cartel. Regeneración, proceso de regeneración. Estos son palabras modernos, ¿eh? Para que los probes no podamos refrescar la pata en el agua. Que es lo único que para lo que nos da el sueldo y la vida, ¿eh? No te preocupes, que si viene el Marqués de la Vega de Anzo, fijo que se puede meter hasta el fondo, ¿eh? Tengo calor y voy a bañarme, ¿oíste? Confederación Hidrográfica de los Collones. Armando, ¿qué haces gritando ya un cartel? Tú enloqueciste, ¿eh? Mira, cartelo del pijo. Tú igual te crees tan importante como Pinocho, pero yo ya nadaba en este río antes de que tú fueres ni siquiera una estilla. Armando, la voz. ¿Qué va a decir la gente? La gente que siente, no hay nadie. ¿No ves que no hay nadie? Pues para cuando la haiga. Es que estás haciendo la berrea un cartel de madera, redios. Es que no hay un cartel de madera, Manolita. Esto es un símbolo opresor. Un símbolo de que en este país ya no se puede hacer nada. Que los chiquillos no jueguen al fútbol, que no puedes saltar, que no puedes correr, que si no pagas chollos en B. Pues yo soy un paisano libre. ¿Dónde está la libertad de un paisano para bañarse en el río de su pueblo? ¿Sabes dónde acaba la libertad de un paisano? Donde empieza el sentido común. Lo que pasa es que tu sentido común toda la vida te faltó. Tú estás aquí para prohibir. Y yo estoy aquí para hacer lo que me dé la gana, porque soy un hombre libre y voy a defender mi libertad. Y en antes de que acabe el día, voy a bañarme en este río. Por mí, por mi madre, por mi padre y por todos los guajes que no se pueden bañar un día de calor como este por un cartelo de mierda como tú. Madre mía, vaya tarde que me espera. Yo que venía aquí a estar tranquila y tú estás, vamos, declarando y la guerra a un 4 palos de madera. Es que no hay un cartel, y es una dictadura de madera. Dios santo, qué vacación. ¿Qué vacación voy a pasar? Ver a un paisano de 60 y pico años echando y un pulso un cartel. Ay, madre mía. Tíralo. Venga, Illo, pégatela, ¿cómo es? ¡Vámonos! Se pone nervioso cuando saco la yo. Tico, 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 ponemos la muchacha a bailar. A ella le gusta caderona, a mí me gusta caderona, a mí me gusta caderona. Ay, caderona. ¡Atención! ¡Olé, Tenemos chiquillo! al mejor batería de toda España en tequila. Llega desde la tenderina Alex Martino al cajón. ¡Vamos, guaje! No me vale con mis buenas intenciones. Dios, no, que no. No me vale
con mis buenas acciones. Que no me vale. A ella no le vale con que le escriba canciones. Ingobernable, amor de mis amores. ¡Vámonos! No me vale. Una escalera para poder alcanzarte. Una pistola para poder gobernarte. ¿Cómo es? Una escalera para poder alcanzarte, niño. Una pistola para poder gobernarte. Llega el patriarca. Y si menea la cintura, si menea la cadera, suave, suavecito, pálate donde quieras, con ese tumbadito, mirarte que tú llevas, pero sin olvidarte que tú siempre te esperas. Si menea la cintura, si menea la cadera, suave, suavecito, pálate donde quieras, con ese tumbadito, mirarte que tú llevas, pero sin olvidarte que tú siempre te esperas. Este tío va en la historia al mismo tiempo. Dale, niño, Martino. Que andamos juntos, sigue. Tequila soy, traigo salsa con reggaetón. Dímelo. Tequila soy, traigo salsa con reggaetón. Yo también. Tequila soy, traigo salsa con reggaetón. Hasta que te lo aprendas. Tequila soy, traigo salsa con reggaetón. Tequila soy, traigo salsa con reggaetón. Reggaetón, reggaetón. Tequila soy, traigo salsa con reggaetón. Vámonos, vámonos. Tequila soy, traigo salsa con reggaetón. Tequila soy, traigo salsa con reggaetón. Mira. Ella quiere que le dé, ella quiere. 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 Prepárate la corredoria. Y cántalo, dice. No le digo que no, no le digo ¿A que quién? no. Y a la rubia del Barcelona no le digo que no, no le digo que no. Y a la morena del Barcelona no le digo que no, no le digo que no. Y a la rubia del Barcelona no le digo que no, no le digo que no. Y a la morena del Barcelona. Voy buscando por la plaza a comprarme un pantalón que me quede bien estrecho, que me quede vacilón. Yo voy buscando por la plaza para comprarme un pantalón que te quede bien estrecho, que me quede vacilón. Mira, tiro para virule, tiro para virule, tiro para virule, tiro para virule. Me bajé para la placita y en un puesto había un calor. Me sacó un pantalón Gucci, pero era de imitación. A comprarla, que me niego. Mi niña merece lo mejor. Y un pantalón de campana de Louis Vuitton, de Louis Vuitton. Mira, Dice, y hace blum, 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 y hace pa, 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 y hace blum, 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 y hace pa, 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 pa. Voy buscando por la plaza para comprarme un pantalón que me quede bien estrecho, que me quede vacilón. yo voy buscando por la plaza para comprarme un pantalón. Olé, que me quede bien estrecho, que me quede vacilón. Mira, Marga, cómo lo mueve, mírala, mírala. Es una diosa, el despertar de los dioses. Ha despertado a todos. La reina del castillo. No, de las pirámides. ¡Vamos, niña! Vacaciones de verano para mí, caminando por la arena junto a ti. Estamos en Arenas de Cabrales para celebrar San Juan y San Pedro. Empezamos de la mejor manera posible, con un desfile de carrotes hasta llegar a la gira a disfrutar de comida, música y gente a barullo. Esto en Tama, los carrotes están preparados. La charanga a su posición. 3, 2, 1, ¡arrancamos! Estamos aquí con les moces más guapes de toda la fiesta. Explicáis en qué consisten estas fiestas. Pues nada, el fin de pasado fue San Juan y el viernes tuvimos el panorama y a víspera hicimos la quema por allí. Y nada, luego aquí hubo fiesta y el día grande fue el sábado, que era el día de San Juan como tal. Ver esto como una gira, llegar a la Segada y merendar todos juntos en Que familia ya y empezaste amigos. la semana pasada en San Juan. Sí.
que nos vestimos en San Juan, es una fiesta un poco más tradicional. Y nada, básicamente lo que veis, charanga, carrozas y luego en un prau hacemos también fiesta con la charanga. Cada uno trae su comida, todo el pueblo colabora, todo el pueblo y los que no son de pueblo, todo el concejo y todos. Si quieran venir, son bienvenidos. A pasarnos bien. Esto ya Juerga para todo el mundo. Estas fiestas son espectaculares, no hay otro en la comarca como las nuestras. Quisiera recorrer el mundo entre dos ruedas. Entre dos ruedas. Oye, ¿me lleváis? Sí, claro. Pero a ver, para subir, a ver cómo lo hacemos, ¿eh? Espera, no, a ver si me vas a matar, es que ya el primer programa. Espera. Ponte ahí, arriba. Espera, es que ya el primer programa yo tengo que venir. Ay. Siéntate, hombre. ¿Que la tu mujer ya es celosa? Que no, hombre. Manda y un beso. Que seguro que nos está viendo. Un beso para la mujer. Margarita. Que te veo por la tele, que estás guapísima. Ay, madre mía. Yo voy a quedar a vivir aquí. Ah, sí, claro, ya te doy yo cogida en casa. Dicen que no eres para mí, pero yo así no lo veo. A ti se te da bien mentir y a mí fingir que te creo. ¿Qué es lo mejor de esta fiesta? Estar con los amigos. Estar con la gente del pueblo y pasarlo muy bien siempre. La alegría y toda la felicidad que tenemos en pueblo. Lo más guapo de estas fiestas es la pila de rapazas guapas que hay. ¡Viva San Juan y San Pedro! Y continúa el desfile a todo trapo. Esto no para. Hay una marcha aquí increíble. Vamos hasta la gira. ¡Qué gana de pasarlo bien! ¡Venga! ¡Pita! ¡Pipi! ¡Hola, hola! ¿Cuántos sois de aquí? ¿Tenemos a este Kike Cazurro, los demás? Bueno, hay un mix. Hay gente de Sevilla, de Madrid. Ah, de Sevilla, ¿eh? Sí, mira, el chico de gafas aquí. ¿Y es la primera vez que vives estas fiestas? Es la primera vez que vengo aquí. ¿Tú entiendesme cuando yo te hablo así? ¿Tú también sevillano? También sevillano, también ¿Pero sevillano. qué hacen unos sevillanos en estas fiestas? Porque nos invitan y como para decir que no, aquí. Decíamos que lo mejor de las fiestas tiene que se junten todas las generaciones. Estas fiestas son para todos los públicos. Los pequeños de la casa también lo pasen muy bien. ¿Cómo lo pasáis? Tengo derecho de portarme mal para pasarla bien. Estoy suelta y ahora puedo hacer lo que quiera. ¡Que viva España! No tienen ni idea de la canción. Solo saben que viva España. Lo demás, la. Por eso se oye este refrán. Que viva España. Madre, yo voy cansando ya, ¿eh? ¿Quieres sentarte o...? Bueno, si me dejes. Aquí tienes un líquido. Bueno, vaya mozos más majos. A mí lo que me hacía ilusión era conducir el tractor. Bueno, si quieres conducirlo. Es mi primera vez conduciendo un tractor. ¿Cómo lo veis? Muy bien. Bien. Pero no me entra. Mete segundo Ahí, ya está. Y ahora suelta despacio, el freno no lo toques. Suelta muy despacio el embrague. Ya está, acelera. ¿Ahora aquí, eh? Aquí. ¿Dónde? ¿Aquí? En el chico. ¿Este? No, el pequeño. Joder. No, ese es el freno. Pero no lo veo. Adrián, mira, Ay, aquí. vale. Tengo un tractor amarillo. Cuidado, ¿eh? ¡Ay! ¡Para! Pero ¿qué haces, Nerea? ¡Que nos vas a matar! Lo siento. No volverá a ocurrir. Y con el coche escoba cerramos el desfile. Pero no la fiesta que acaba de entamar. Ahora vamos al prau de la gira a comer como gocho. Cudillero, te adornan las mil gaviotas. Si hay un día del año en el que Cuideiru queda pequeño y el día del pregón de la Muravela, millones de asturianos y foriatos llenen la plaza al puerto para disfrutar de una de las tradiciones más legendarias e históricas de Asturias, la fiesta San Pedro, el pregón de la Muravela. No te lo puedes perder, insisto, que no te lo cuenten. Ven tú. Es tu puerto tan bonito y tu faro no es igual con esa vista que tienes hacia el mar.
¿Sabe exactamente qué santo celebramos? San Pedro, San Pablo y San Pablín. Creo que este paisano con el que estoy no necesita presentación. Ya salió en esta cadena, hizo el pregón ¿cuántos años? Pues fueron 40 años de pregonero y 32 llevo escribiéndolos. O sea que los primeros hiciste como el guaje que está ahora, heredaste de otro. Efectivamente. Y los textos hacían los otros. Efectivamente. ¿Quién era tu predecesor? Pues mira, el predecesor mío fue Totó. Recité 2 amurabelas del Elvira Bravo, recité 7 escritas por Totó, una que escribió Juan Luis, y a partir del año 95 ya empecé a escribirlas yo. Y hasta hoy, y mientras el cuerpo aguante, pues seguiré escribiendo textos de la amurabela para que Juan Luis siga recitándolos. Mientras Cuideiro viva y dure la fonte del canto. Está llegando la procesión, ya se habrán ustedes dado cuenta. La figura detrás y la de San Pedro, el que porta les llave. Detrás bien el resto de la comitiva, un montón de gente, un montón de animación, porque esto y la murabela y aquí bien Tochichi Virichi que tiene el día libre, porque esto y muy guapo. Disfrutáislo, nosotros vamos a hacerlo. Belindango andango, belindango andingo. Fijaos que el pisueto es complicado, parece ser a la lengua nuestra, pero hay que afilar el oído. ¿Es usted de aquí? No, ¿De dónde es? de Vegadeo. Estoy notando que el pisueto parece un poco a la lengua de Tineo, de Vegadeo, un poco usen el ya. Sí, pero no se ¿Usted parece. no reconoce? No. ¿De dónde viene? De Galicia. Entiéndelo. Sí. Porque yo creo que hay mucha similitud. Algunas palabras en esta zona de Asturias parecen ser las suyas, ¿verdad? Por esa cuesta abajo que hay saliendo de la casa, sintió el frío en los huesos de la limpia mano. ¡Amurabela! ¡Isabela! ¡Fuego! ¡Fuego estribós! ¡Y bajero! Emocionante, dames y caballeros, el fin del pregón de la Murabela, con un gran trabajo del pregonero, con mucha emoción y con la gente, como siempre, empatizando perfectamente con esta diatriba pixueta fantástica en la que se repasa un pucuñín la actualidad y las anécdotas de todo el año. Marinero, arriba la vela, que está la noche tranquila y serena. El pregonero, el auténtico protagonista de esta mañana. Enhorabuena. Muchas Hablaste gracias. con claridad, tomaste 2 culinos. Tres, que el Tres tercero culinos. ya, ya lo noté, ya, Con ya el arriba. tercero Ya ya estabas empalmado y ibas a tirar más largo. Venía más arriba, por cuarto ya. Oye, la elección de Juan Luis, muy buena, por cierto, tengo que felicitarte. Juan Luis es una persona muy vinculada con las tradiciones, es una persona comprometida, es muy importante para la murabela y para mantener las tradiciones. Que tu papel también es importante, Fernando, tú eres apuntador. Bueno, sí, yo empecé el año pasado también, el mi papel y el secundario, el protagonista y es Juan Luis, yo estoy ahí como punto de apoyo. ¿Cuánto lo trabajáis? Pues desde primeros de junio, porque claro, estamos condicionados por la actualidad. ¿Contento? Sí, yo contento. Yo, mientras se haga Murabela, contento. La cosa, aquí estamos para que siga la tradición. Allá arriba al norte, entre el monte y el mar, encontré un paraíso natural. Dicen que hay fiestas para contarles, para explicarles, y que hay otras fiestas que son para sentirles. La Murabela y edeses, y una fiesta que tienes que sentirla y vivirla en primera persona. Sellas de aquí o no sellas de aquí. Has de venir a Cuideiro, escuchar el pregón, mezclate con el ambiente, con la gente, con la tradición y con una fiesta que ya lle historia de Asturias. Mira para aquí, pero si está lleno de cartelos. A ti parece normal. Manolita, mira para aquí, oh. Prohibido pisar la vegetación. Así, pues mira. Mira, siente la libertad en vaso los mis zapatos, ¿eh? Libertad, libertad, sin ira, libertad. Ah, ¿no tienes ira? Pues para no tener ira pareces que tienes una perreta de un niño de 5 años. Es que esto no es ni medio normal. Prohibido dar de comer a los patos. Trae para acá, trae para acá. ¿Qué haces? Tomáis para ahí, patinos. Patinos, tomáis para allá. Tomáis para allá, que esto está rico. Mira qué rico, patinos.
Mira, Missy, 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 Missy. Mira qué rico. Que lo pito a mi mujer. Patinos del mundo, ¡xuneos! Traed mi bocadillo ahora mismo, que tengo una fame que reviento. La revolución por la libertad exige sacrificios, ¿eh? Mira, mira, prohibido hacer fuego. Dame un mechero, Lita. Dame un mechero. Dame un mechero que voy a prender el ¡Estás fuego. loco! ¡Ni se te ocurra! Libres, libres de que la mi mujer llegue del Soviet Supremo, si no, usábate para hacer cordero a las tacas. Prohibido acampar, pero ¿qué estamos, yocos? Prohibido acampar. Madre, este paisano está. Prohibido acampar. ¿Sabes lo que te digo, prohibido acampar? Que yo acampo. Ahí estoy, acampado. Mira que acampado estoy. ¡Van menos los grises! ¡Estamos acampados! ¡Mira qué guapos estamos acampados aquí! ¿Dónde está prohibido acampar? Los grises no sé si van a venir. Pero como venga la Guardia Forestal vas a pasar más vergüenza que aquel día que te pillaron meseando detrás de un mar. Aquello fue una urgencia médica. No. Aquello que tienes la próstata más grande que la mi paciencia. Mira, voy a decirte una cosa. Ya acabé, ¿eh? Voy a meterme en el agua, ¿eh? Y no va a pasar nada. Absolutamente nada va a pasar. Ni reacción biológica, ni mi madre en vinagre. Ya lo Te verás. dijo Barbón que no nos podemos bañar en el río. ¿No lo escuchaste? Pero, ¿tú viste el río? Míralo como está. Está cristalino. Nunca había visto el río tan cristalino como lo estoy viendo hoy. También de verdad. Beseto hasta el fondo. Que sí, Lita, que sí, que estos son pijaes. Porque la prohibición es mentira, Manolita, es mentira, ¿eh? Y una opresión, para que no podamos ejercer la nuestra libertad. Ponte a ti una cosa, y voy a darte una lección a ti, a todos estos cartelos que a toda la Confederación Hidrográfica. Vas a ver cómo se baña un paisano asturiano. Para un momento, que una cosa es pisar un poco prao y otra cosa meterse en un agua que a lo mejor el agua por... Mi amor, prefiero vivir nadando a crawl que morrer de rodillas. ¡Libertad, Pin! ¡Soterramiento! Dios del alma, yo no sé si me casé con un paisano o con un sindicato. Hola, ladrón de paz, campo de minas para mi sensibilidad. Playboy, un campeón, gasta el dinero que tiene y también el que no. Dador, estrella de la sin razón, un espejismo, medalla olímpica de oro al más cabrón. Tienes el podio de la gran desilusión. Como dije, la decepción local rompe corazones nacional. Un terrorista emocional, el mayor desastre mundial. Es una vela, nadie se fía. Es una vela, una de mucho cuidado. Si te la sabes, cántalo con huecas, ¿cómo? Por fin vas a terapia, vas a psicólogo, también psiquiatra. Pero ¿de qué te sirve si siempre mientes más que hablas de hará? Un monumento a la deshonestidad. La decepción local rompe corazones nacional. Un terrorista emocional, el mayor desastre mundial. Es una vela, nadie se fía. Es una vela, una de mucho cuidado. Pero atención, atención, porque la perla suprema está aquí. Él es Rubén Morla. Pasión, arte. ¡Aplauso para Rubén Morla! I saw the light on the night that I passed my window. I saw the flickering sun of so low, you're blind. She was my woman. I said the same me, watching the night on my mind. ¿Quién la sabe? Delilah. Why,
sería impresionante si me levantáis las banderas y las manos arriba. Queda aquí a izquierda, derecha. Ahí calentando, dale. Ay, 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 Delilah. Why, Delilah. So before we come to break up the door. Y ahora sí, este final dedicado para todo el que vino a echar un baile. Forgive me, Delilah, just cannot take Además del desfile, la comida y otra gran protagonista aquí en las fiestas de San Juan y San Pedro. Sí, ya estamos en el prau de la gira. Meses, silles, comidas, galla. Y yo tengo una gana de merendar. Voy para allá. El verano ya llegó y la fiesta comenzó. Aquí estoy buscando el mejor queso de Cabrales. ¿Hay queso de Cabrales en Arenas de Cabrales? No me respondas todavía. Esto parece un brunch, mira. Está primero lo dulce y luego lo salado. ¿Tú quieres más de dulce o de salado? Yo mezclo todo, un poco de dulce y un poco de salado. Susana, encárgueste tú de traer esto. Un huevo cocido, un culín. ¿Puedo abrir uno? Ábrelo. ¿Eches yo sal para que pelen mejor o cómo No es? falta. Pues ya sabéis, en todos los gires que queden, que el verano tan tamando, Exactamente. un culín, un huevo. O bueno, una botella. Una botellina, huevo. Eso. Va por vosotros. Llega uno de los momentos más esperados. Nacho el Shaldu abre la borona, mira pa' ahí, por favor, pero si esto se huele por la boca, hicístela tú. No. Pizos en Margolles. ¿Cuál es el plato estrella aquí en la gira de esta fiesta? Hombre, pues imagino, porque soy de Mieres, pero imagino que sea el queso Cabrales. ¿De dónde eres tú? De Mieres. Ay, también yo de Mieres. Aquí hay más gente de Mieres. ¿Pero qué hacéis la gente de Mieres aquí? Bueno, de fiesta, hay que ir de fiesta en fiesta. De fiesta en fiesta, como nosotros. Un verano de restalle. ¿Y dónde está el queso Cabrales? El queso Cabrales también lo hago yo. ¿También lo haces tú? Hombre, claro. ¿Y no lo trajiste hoy para la prueba? No, ya estamos... Estos están hartos de ello ya. Esta gente ya está farta de ello, pero yo no. No, yo tampoco, ¿eh? Yo quería. Pues no tenemos nada de queso. Seguiré buscando. Sí, busca. Pero el año que viene trae queso que yo pretendo volver, ¿eh? Bueno, seguimos, y yo tengo el pañuelo puesto y todo. Ven por aquí, chiqui, a ver qué come esta gente. A ver, hacedme hueco. ¿Qué tenéis de menú? Aquí de todo. Aquí hay de todo. Bueno, ¿qué tenemos de menú por aquí? De todo. ¿Sois de aquí? Yo de Gijón. ¿Qué trajisteis para comer aquí? Pues mira, filetes empanados, empanada, tortilla. ¿Queso Cabrales? Pues no, eso no. Cabrales. Pero bueno, si nosotros venimos buscando el mejor queso Cabrales. Ah, pues hay que andar por ahí a ver. Es una empanada gallega. Ah, ¿y es gallega tú? Sí. Sí, ¿de dónde? De La Coruña. De La Coruña, mi padre llega gallego también. ¿Qué tal queso Cabrales aquí? No lo hay porque... Bueno, Cuesta mucho. Vete para allá, para allí. El queso Cabrales está para allí. Voy a ir a buscarlo yo. Saboreando la vida con pasión y alegría, saboreando la vida siempre con ilusión. Señoras y señores, aquí está el único, el inigualable, el auténtico queso Cabrales. El ciclo sin ti. El queso auténtico lleva las tres leches. Tres leches. Oveja, cabra, vaca. Y vaca. Es el verdadero queso Cabrales. Hay muchos queseros aquí. sí, hay muchos y bueno, depende del queso que sea de las cuevas de arriba, que son las que tienen que llevarlo a cuestas con caballería, en el Telledo y por ahí arriba, eso cuesta más caro. Yo no sé vosotros, pero yo tengo una partura increíble. Y esto solo se baja bailando.
vienes a la Muravela tienes una misión. Bueno, una no, dos. La primera, escuchar el pregón, la información y mezclate con el ambiente. Y la segunda y más importante, disfrutar. Xuntate con la xente, comer algo rico, bailar hasta que revientes. Hoy hay de todo. Disfrutáislo, nosotros vamos a hacerlo. Hay que aprender pisueto. Quiero, cudillero, ver tus casas reflejadas en el mar. Decime que sabes una palabra en pisueto. Bueno, eso ya no lo sé. Alguna. Venga, dinos una. No, Venga. no, ahora no me sale, no. Sé ninguna palabra en pisueto. Encima, mi familia es de aquí. O sea, vas a quedar fatal. Fatal, me van a Pide sacar a disculpas. patadas. Perdón. Quiero, cudillero, del encanto y de tu ambiente disfrutar. Presidente, buenos días. ¿Qué tal, presidente? ¿Qué tal? Bien. ¿Sabes alguna palabra en pisueto? En pisueto sé alguna, pero ahora mismo, píllame un poco rápido, contrapelo, no me acordaría, pero seguramente cuando escuche, pero me voy a dar cuenta. Vas a pillar. Voy a pillar. Muy bien. Dime tú alguna. Yo no sé ninguna. Pues dilo al alcalde, que lo tenemos Pregúntale aquí. al alcalde porque estás quedando todo el mundo fatal. Nadie sabe una palabra en pisueto. Alcalde. Hay muchas palabras. A los pies de su señora. Bien. ¿Qué te digo yo? ¿Sabes alguna palabra en pisueto? Pues mira, curadillo es pisueto. Curadillo. Es un pescado Esa no típico, vale, además. Hombre, esa Claro, no claro. vale, alcalde. Eso se lo hasta yo. Bueno, pues podéis haberla dicho cuando te preguntaron. Tienes toda la razón, mea culpa. ¿No sabes ninguna más? Sé muchas, Venga, pero digo. ya te las diré después. Ya me les dirá después. El alcalde y el presidente ya me lo dirán después. ¡Con Sonia, chiqui! ¿Sabes alguna palabra? ¡Aquí, chiqui, aquí! ¡A tu espalda! Chiqui, Sonia sabe un pisueto. Prúa. Prúa, ¿y qué lle prúa, Sonia? Prúa, y esto que está pasando estos días, que ya esa mezcla entre orvallo y nublina, pero que ya tan guapo, que ya como que deja que el alma se recomponga. Ya tenemos la primera palabra en pisueto, como no díxonosla la mejor del mundo, que lle Sonia Fidalgo. Prúa, esta mezcla entre bruma y llovizna. Gracias, Sonia. No sé ninguna. No. Es muy complicado. Yo tampoco, la única que sé, díjomela Sonia. Una palabra en pisueto. Asiati. Asiati significa. Asiete. ¿En qué contexto se usa asiete? Por ejemplo, a lo mejor están vendiéndose cualquier cosa por ahí que te digan. Sí. ¿A cómo lo compraste? Asiati. Aquí en Cudillero dicen mucho, au vas, au bou bou. ¿En? Au vas, puedo entender que ye dónde vas. Y au Au bou bou. bou. ¿Qué te importa, tío? ¿Dónde voy? De Secultre. De Secultre. Ilústranos, ¿qué ye de Secultre? Bueno, de Secultre es de repente, así, sin contar con ello. Voy a decirte una cosa, voy a marchar de Secultre. Escúchame, cartero del demonio. Llevamos toda la mañana echando la gata al gato. Tú prohibiendo y yo enfrentándome a ti. Pero voy a decirte una cosa. Este río es mío, de la mi familia, de mi padre, de mi madre, de mi abuelo y de todos los niños de este concello. Y ningún cartel nos va a prohibir bañamos en él. Sino que tú vas a tomar por culo. Voy a bañarme, Melita. Pero escucha, como nos pongan una multa por no hacer caso a una señal, ya verás tú. Si te hiciera caso de todas las señales, ¿cuánto dura el trayecto hasta Castropol? 4 horas y media. Pues ¿cuánto tardamos tú y yo? ¿Hora y media? ¿Eh? Sí. Como venga el guarda, yo no te conozco, ¿eh? Si viene el guarda, pues estará pensando que hay un señor asturiano que se está bañando en el río más limpio de toda Asturias, caramba. Que esto está más santo que la fuente de los 7 caños. Y es verdad que yo un río sí nunca lo vi. No me parece normal, ¿eh? Tan claro, tan claro, tan claro. Pues para allá que voy. ¡Oh! ¡Oh, qué frescor, Manolita! ¡Oh, qué cosa más rica! ¡Mira! ¡Mira, Manolita! ¡Mira! Voy a hacer como aquí en África. Voy a hacer una bomba. ¡Soy libre! ¡Soy el rey del río! Disfruta de la libertad, que como venga el guarda, ya verás lo que te va a durar. ¡Oh! Pues verame disfrutando, ¿eh? Y disfrutaré con el guarda y invitaré a que se bañe conmigo. Voy a ir nadando hasta allí, como cuando yo era guaje. Yo nadaba hasta allí y volví, Alita. Voy a nadar hasta allí. Esto de la regeneración biológica es un cuento una más. Allá que... ¿Te pica?
Lita, pica. ¿El qué pica? No lo sé. Empezó por los pies, pero ahora está subiéndome por todo el cuerpo. Pensaba que era que estaba muy frío, pero ahora está subiéndome por todo el cuerpo. Es como si tuviera 1.000.000 de hormigas ardiendo. Pica, Lita, pica. ¡Escuece! ¡Escuece, Lita! ¡Ay, escuece! ¡Escuece, mucho! ¡Mucho! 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 ¡Coge la toalla! ¡Escuece! ¡Ah! ¡Dios! ¡Cómo pica! Río en proceso de regeneración mediante bacterias que descomponen la materia orgánica. Mírame para aquí, pero si tengo las patas que parezco un soyombo antes de ponerme a la piedra. Armando, ¿tú sabes lo que es la materia orgánica? ¿Pero qué preguntas son esas? Yo qué sé, será la hierba, el tomate, los hartos, ¿no? La materia orgánica y es tú, Moborolo, que ya es Moborolo perdido. Vamos, pero no te das cuenta que un río, una bacteria de esas, no entiende entre una hoja podre y un paisano con bañador. Normal que el río tuviera tan claro. Está comiéndolo todo. Está comiéndote a ti te está comiendo. ¡Haz algo, Lita! ¿Pero qué voy a hacer yo? ¡Haz algo! No te haber metido. No te jorimbia. ¿No tienes crema? ¿Un tomate? Tira para casa, que ya me fastidiaste el día de río. ¡Oh, Dios! Dios, échame agua, que está caliente. No, agua no me eches. ¿Tienes una botellina de agua? ¡Ay, por Dios! ¡Ay, por Dios! Aprendiendo latín, cambiaste la sotana pa' volverte un rotín y no sacaste nada. 10 años del colegio y otros 10 a la universidad. 20 años de tendencia, ver la capital y no sacaste nada. Tampoco quieres estudiar. No quieres más que golpear. No vales, tú sabes, tú quieres. Tampoco quieres estudiar. No quieres más que golpear. Un padre que quería que fueras a estudiar a UVU, una buena carrera para no trabajar y no sacaste nada. En casa forraron para poderte colocar y vaya colocones, jarrabes del rosal y no sacaste nada. Quieres estudiar, no quieres más que golpear. No vales, tú sabes, tú quieres. Tampoco quieres estudiar, no quieres más que golpear. Tampoco quieres estudiar, no quieres más que golpear. No vales, tú sabes, tú quieres. Tampoco quieres estudiar, no quieres más que golpear. Escucha los berrones.
chicos y chicas, radiantes de felicidad. Dicen que después de la paja, el grano. Asina que después del pregón, bien la celebración. El vermú, un momentazo que se puede alargar e incluso convertirse en un vermú torero y no comer, solo disfrutar, andar de polixa. Esto ya es muy gordo. La orquesta, la música, lo más guapo, la polixa. Viva la vida y arriba el amor. Aire de fiesta, los chicos y chicas, radiantes de felicidad. ¿Usted lleva más de sidra o de vermú? De sidra. ¿Está tomando sidra? No. ¿Para que me invitara a un culete? Luego, a la hora de comer. Búscame los dos. De vermú, de vermú. ¿No le gusta la sidra? De vermú, también. De vino, de joder. De vino. Yo de sidra. ¿De sidra? Como tú, de renejo. La sidra y en vaso, pero de cristal. ¿Qué no puede faltar en el vermú de la Muravela? Música. Volando vengo, volando voy, volando vengo. Aquilino, dijéronme de buena tinta que si venía a tomar el vermú aquí tenía que preguntar por ti porque me invitabas. Ya te dije antes que te has invitado ya. ¿Cuántos años tienes, Aquilino? Pues se te hicieron en el 91. ¿Cuántos años fai que tomes el vermú en la Muravela? Bueno, que por lo regular el vermú no, pero un vainín sí. Iván, aparte de ser un paisano como una roca, que puedes poner una sábana y falte de vela del barco de lo grande y fuerte que lle, además tiene una sensibilidad extraordinaria y lle cantante. Y si por favor que nos cantare una canción, la que fuera, escogió Bailar Pegados. Bailar pegados es bailar. Bailar pegados es bailar. Es bailar. Close your eyes and I'll give you tomorrow I'll be through. Remember I'll always be true. Venga, que va a ser sencillo, tenéis que decir un verano de Restallo. Verano. Un verano de Restallo. El Restallo, muy bien. Ahora podréis hacerlo solos. Un verano de Restallo. Ahora, Restallo. Restallo. No, como you. I, you, Restallo. Restallo. Un verano de Restallo. Perfecto. A cámara. Un verano de Restallo. ¡Ole! ¿Qué presta más? ¿Sacar a bailar o que la saque? Que me saque. Me gustan las mujeres, me gusta el vino. Y si tengo que olvidarlas, me voy olvido. No, que me saquen. ¿Que te saquen a bailar? ¿Quiere bailar usted conmigo? No. Vale las dos cosas. ¿Baila usted? No vuelvas más aquí, nunca más. Soy internacional, hago de todo. Vivirla conmigo. Que me saquen. Que te saquen a bailar. ¿Bailes conmigo? No, gracias. Ahora no puedo. De sacar. Sáquesme a bailar. Venga. Para la música, Pa' una vez que me saca un hombre a bailar y acaba la música, ¿puedes creerlo? Viva el paso doble que hace alegre la tragedia. Viva lo español. Si hay algo que no puede faltar en una polixa para que sea un restallo como Dios manda, son los músicos. Vosotros sois... Fanfarria del Felechu, una buena charanga asturiana con 48 años de historia. 48 años de historias, la charanga El Felechu de Corbera, una de las mis preferidas, por ende. Y es la hora de comer. Así que van tocamos la última y marchamos. Por ejemplo. Venga. ¿Un cómo te atreves? Venga. ¿Cómo te atreves a volver? Vamos allá.
los despintes no lleno suyo. Tengo el pañuelo, pero a mí faltame la camiseta. ¡Pablo! ¡Aquí está Pablo! ¿Crees que me vale? Yo creo que sí, Bueno, yo tengo mucha personalidad. Bueno. Pablo, ¿tú eres más de vestir o de desvestir? Del vestir. ¡Ayúdame, hombre! Sois nuevos en esto de la comisión de Sí, fiestas, ¿no? 2 años llevamos. ¿Y qué creéis que disteis vosotros, gente joven, a esta fiesta? Aire fresco. Renovador, eso y eso. Somos 5 en la comisión. 5. Ninguno pasa de 24 años. ¿Cuántos años tienes tú? Yo 23. Y yo preguntando si es más de vestir o de desvestir. Perdóname, Pero señor. estoy casado yo. Ah, ¿estás casado, eh? Para el año que viene me caso, sí. ¿Y dónde está la novia? Vamos a buscarla por ahí. ¡Vamos a buscarla! ¡Venir, venir! ¡Ay, mírala, mírala! ¡Aquí está la novia! ¡Viva! ¿Dónde vais a vivir? En Cangas. La mujer siempre manda, y en Asturias más. Vamos a hacer una cosa, yo me agacho y vosotros os dais un beso, ¿vale? 1, 2 y 3. Dime si tú hoy quieres bailar. Un verano de Restayo. Si bailas cachete con cachete, pechito con pechito y ombligo con ombligo. ¿Cuál era tu canción del verano favorita? Vamos a buscarlo. Por aquí hay moces guapes. ¿Cuál era vuestra canción del verano favorita? Bomba. La bomba. Sensual, un movimiento sensual. Sensual, un movimiento muy sexy. Estamos buscando la canción del verano que más os presta para bailar en la gira. ¿Cuál sería? La morocha, por ejemplo. La morocha. Que alguien saque a bailar a la morocha que se muere de ganas. Bueno. El mundial llega hasta aquí. La gira de Arenas de Cabrales. No sabemos la canción de este año del mundial, pero sabemos esta. Porque esto es África. Yo la verdad que no sabía que había gente de Beverly Hills aquí en la gira. Pero vosotros que venís tan guapos, ¿de dónde sois? Nosotros de Cabrales. Te tengo que decir una cosa, que el año pasado te vimos que estabas preciosa en el concurso de charangas de Sotrondio. Bueno, y este año iré también. ¿Cuál es vuestra canción favorita para disfrutar aquí en la gira? Solo te pido de Manolo Escobar. Venga, muy bien. Solo te pido. En homenaje a mi vecino. Solo te pido que me hagas la vida agradable o te mando a vivir con tu padre. Solo te pido que me hagas la vida agradable y decides vivirla conmigo. Una cosa que me presta mucho de los pies de Prau y conocerles historias de amor. ¿Cómo hacen los modernos ahora? Sí. Vosotros sois de León, capital, y de Cabrales, ¿sí? Y de Cabrales. Vivo en Oviedo, pero mi familia es de Cabrales. Muy bien, ¿y cómo os conocisteis? Pues nos conocimos en Valladolid por una amiga que tenemos en común. ¿Cuánto tiempo lleváis juntos? Casi un año. Casi un año. Ah, digo, Cristina está dudando, no lo tienen claro los dos. Daros un besín para un verano de Restayo. Te quiero, vida mía. ¡Un verano de Restayo! Las fiestas ya no son lo que eran desde que los paisanos no te saquen a bailar. ¿No habrá un hombrón que me saque a mí a bailar o qué pasa aquí? ¿Cómo que no? ¡Hombre! Aquí tenemos a uno de los pincejos. ¡Míralo! Te buscaré, bandido, te atraparé. Maldito, te lo juro. Pagarás por mi amor. Y estos son las fiestas de San Juan San Pedro aquí en Arenas de Cabrales. Sean felices, el verano acaba de empezar y va a ser de Restayo. Mamá María, mamá María. Re Dios, qué repugnante y es. Suave. Sopla. No valís para nada. Dios, Lita, bailo más suave que tengo la pata como el corazón de Rafael en carne viva. Carne viva, pusístete tú solo. ¿A quién se le ocurre echarse a un río cuando hay un cartero que pon que no? No me arrepiento de nada.
te arrepientes. Pues mira cómo estás, para no arrepentirte. Pareces un percebe escaldado. Alguien tenía que hacerlo. Hoy fui yo. Mañana será un guaje de ujo, pero alguien tiene que entamar con la revolución, ¿eh? Sí. Pues tú la única revolución que hiciste y con el pH de la tu piel, que mira cómo lo tienes. La culpa es del cartel. El cartel estaba mal redactado. Si en vez de regeneración biológica, que no lo entiende nadie, que no haya hecho estudios universitarios, pusiere cuidado con el agua, que tiene un bicho que te come por los pies y te acaba de pudrir por dentro, pues otro gallo cantaría. Claro. Y debajo, en el propio cartel, una foto tuya. Para que se den cuenta que a los fotos los afecta el doble. ¿Sabes lo que más rabia me da? ¿Qué? Que el cartel tenía razón. ¡Ah! Así que reconóceslo. Lo dijiste tú. Yo no. Dijiste, lo acabas de decirlo. No. Yo lo que dije era que el cartel tenía razón. No que yo y la diera, que es muy distinto. Yo a un cartelo no doy la razón ni muerto. Tú también tenías razón en una cosa ahora que lo pienso. ¿En qué? En que el agua estaba limpia. Estaba limpia y reluciente y limpióte a ti. Limpióte tanto que te quitó hasta el tatuaje ese del ancla que te hiciste cuando hiciste la mili en el Sahara. La próxima vez que vea un cartel que no entiendo voy a hacer una cosa revolucionaria de verdad. ¿Qué cosa? Voy a hacer caso, que quiero que no fain aire. Muy bien. ¡Ay! ¡Dios! Deja de quejate, que no valís para nada. ¡Demonio! ¡Tuto! ¡Tapa y bichón! ¡Ay! ¡Ya está! Déjalo. Pues marchamos, dames y caballeros. Hicimos, como decía Jerónimo Granda, comimos, bebimos como gochos, igual que dinosaurios. Qué guapo y una fiesta asturiana, y más en un sitio tan guapo como Cuideiro. Pasámoslo muy bien. El tiempo estaba fresquino, pero nosotros aguantemos. Gustaríame despedirme de ustedes en Pisueto, pero no sé. Soy bautizado, soy Pisueto de adopción, pero todavía no falo Pisueto. Faré un curso este invierno si tengo libre, que los inviernos son muy duros, y en Asturias más. Nerea, todo tuyo. Claro que sí, Alberto. Esto no hizo más que empezar. Nosotros ya estamos en ruta y lo mejor está por venir. La semana que viene más verbena, más humor, más gana de pasarlo bien y más restallo para compartir con todos vosotros. Hasta la semana que viene, que la fiesta no pare.